Masa in a hun hoih hun manpha te bang hon pia, i biak Pathian min ka phat masa a. Ken leng a bul lam ahi toh, la masa ding a, tua bang vualzawl dai kai om leh, program te lohching taka hon zangsak thei i biak Pa Pathian ahihman in a, amah phatna ding a, phat lou thei ka hi kei chih kon sa masa dia. Kei chauh in ka sa kei dia, hiai tungtawn in a, i Toupa phat khawm in, a lam ute lam ding, khut beng ute khut beng dingin i kichial di. Awle. Tuni a i hun zat ding poimoh tak a hun ti hi a, hiai toh kisai a, hiai poimoh, Pu Lianmuanthang Valte, Vengnuam apan in a sam ahi. Kichiamna. Kei, Lianmuanthang Valte, son of late V. Ngulkhanthang, of of Vengnuam in Young Paite Association General Headquarters a President ding a telsak a ka omna ah, YPA tup leh ngimte sem khe ding leh YPA dan leh kivaipuakna zahtak a, hiai pawlpi kenpihna ding a, a kul leh poimoh dia ginom dingin Pathian leh pawlpi mai ah tuni July ni 3, 2025 in ka kichiam ta hi. Toupa hon panpih hen. A ban ah Pu Chin Heng Hong, Vice. Ka kichiam ta hi. Toupa hon panpih hen. Kei, T. Khailianthang, son of L. P. K. Tonsing of Kelchonmun. Kei, T. Zapzonlin, son of late T. Thangzadok of Zimualkoi in. Kei, T. Lawmpi, son of late T. Chansum of Kelchonmun in. Kei, Robert Lianminthang, son of late Dunzat of Chenai Lamka in. Kei, T. Kinlianlal, son of Zamkhanlin of Tangnuam. Kei, Thangthango, son of late Dunlam of Vengnuam South in. Kei, Pauzalian, son of Thongtin, Vengnuam South. Kei, Pau Thangpau, son of late Kaichingpau of Kanan Veng in. Kei, H. Minthanlian, son of late Nekhau, Vimano in. Kei, T. Onphanlun, son of T. Nengaithang of Bethel Veng Singngat in. Kei, Nonthangtul, son of late T. Ginthang of Pungmual. Kei, H. Nangsuanmung, son of late S. Thangmang of Kanan Veng. Sak min kai YPA chin a kong sa. Pathian in hoihtak hon bawlsak a. Tuni ni poimoh tak mai zang thei dingin a hun pha pia hi manpha ka sa. Kipahhuai sa na Pathian kipahthu masa hi. Tuma in a PTC leh Siamsin Pawlpi in a kipahpihna chih leh hun khat hon zatpih lai un a, leng khat in khat a program a sawmkai thei ding a diakin a hiai Niangtanglung ka khosung a sihna manna te bang omlou in a, Toupa thang a pia. Tuni leng huchibang mah in a Pathian thang in tak hon musak hi thupi ka sa, kipahhuai ka sa petmah hi. Introduction leh kon bawl hun sek a, i thei leh kon sapte, zan lam te kawm in a tung leu chin, zan a kon piakna leh hi, paripite lou thei leu, chihna in a, introduction kon bawl hun sek a, hi pi tak hon ding ding kon ngen di, a masa in a, tuni in a Election Commission in a, tuni a hi program a phatak mai, theihpih ding leh huai don chiate, leh photo a masa hiamte, kon taklang dia masa in a PTC headquarters a kipat, kalsuan thei kei takin hon ding ding kon ngen ahi. Bana, Siamsin Pawlpi headquarters a kipat, patun pai thei leh. Bana, Paite Cultural Society a kipat hong kalsuan tengteng. Bana, Paite Literature Society a kipat a kalsuan tengteng. Bana, Paite Zaihoih Pawl a kipat hong kalsuan tengteng. Bana, Paite Numei Pawl a kipat. Amau hian nung lam a tu, a tu vek a. Le, noute, zan a kon pia. Tunin fel tak leh, siangthou leh, kizen taka election hon saisak Advisory Board, Chief Advisor, Senior Advisor te leh Member Secretary tung kipahthu ka gen a. Huan a vote hong simsak Lamka Baptist Church, heutupa Ningsuanmang, amah PCD a Superintendent ahi a, amah makaihna mi giat ahi ua, tuni amah hong tel kha ua. Tuibong gawmna YPA chih la hon sa ding. ke. Good, di khat ve. Program zo ta. Hello, hello. Program zo tai.